Entebeekanisa z'okutwara baamemba ba nrm abatarikuhagira okwitsa ebendera yaabo nikwijaho bwanyima ya bamwe okworeka oku batarikuhagira okwitsa ebendera y'ekibiina bagumize ngu akaruuru kakagyenda kubi. Ba agenti mureke kuguza abu muhagiire. Omugambirizi w'ekibiina naagira ngu abo abatarikuhagira omuntu w'ekibiina nibooreka emicwe mibi hamwe n'ekyo bashemereire kutwara omu kakiiko k'emicwe n'emitwarize. This can only be dealt with by the party disciplinary committee or the party leadership in order to streamline how best the party activities are conducted. Omu kuronda oburuuru okurikugyenda omu maisho, Akifeza yaashaba abateezi b'akaruuru obutabaganisibwamu amadiini baaba nibaronda obusinguzi. Kuko nituba divided tuzagira amajwi abiri, ayo majwi iryo jwi ritazaba rifite nyiraryo ninde uzarivugira? Mwumva ko uwo muntu azanezerwa? Kuko nidufatira hamwe nk'abanyagisoro tukavuga ijwi rimwe keki yacu bazayiduha, bazaduha mu bwinshi, ariko nitwidivayidinga bamwe bazasigara inyuma abandi bari kuja inyuma, kandi uko ntabwo ari ukunezerwa. Bakirize tukolere wamu omukulembeze wa flag waffe owa nrm awangule n'oluvanyuma ensonga eziruma banakisoro tujja kuziitamu wamu okulaba nti ziggwawo. We came from Kisoro, Kampala with a candidate in view. They had their own candidate. We are not happy. Bamwe aha bakuru kuruga omu kibiina kya nrm bebembirwe Jacqueline Kyatuhaire ori omubiiki w'ekibiina bahikire omuri Kisoro kukwasa Kabageni okuronda akaruuru aka. Turi aha in the name of nrm, turi aha omu izina rya nrm, turenda kubugiiriza emyaka yaitu 2026. Ubu mukomere aho muri hose, sibyo? Ubu turakomeye kuba turashyigikiwe. NRM yacu iyi ngiyi niyo gavumenti yacu. Abenda kuyihakanya bazayihakanya kubyo bizabarebe. Murukumva? Akaruuru aka nako kuteerwa ebiro 14 by'okwikumi na kumwe omwaka ogu. Abandi abesimbireho oyihireho Kabageni Akifeza ni Salim Sultan owa National Unity Platform, Aisha Chimpaye owa People's Progressive Party, Juliet Musanase owa Forum for Democratic Change na Mabel Ingabire owa Uganda People's Congress. Akaruuru aka nikaijaho bwanyima y'okufa kwa Sarah Mateke owabaire ari omuny'eishengyero w'abakazi ahabwa Kisoro kandi minisita w'eihanga ow'eby'okwerinda n'enshonga za nkazirwanaho. Gashakwa Job Namanya.